ei pawl Kawlgam lam pana India a paitote pen bangzah taka Mizo gam pan, Manipur pan, Nagaland pan kici phial ta lehang poi mahmah ka sak pen bang hiam cih leh, Kawlgam mi ci-a hong theih uh ciang poi cih taka poi. Tua pen bang hiam cih leh, gentehna mawk a, Kawlgam mi ci-a hong theih lian uh leh bangmah hong mu lo uh hi maisa ing. Ka siapa khat un in bang hong ci liang hiam cih leh, hih India gamah a hih theih laisiah Kawlgam mi kici ngei lo ding hi uh teh hong ci. Tua bek tham lo bang ci lai hiam cih leh, tua bek hi lo, thong na kiat phial vua le zong thong sungah hong dot leh Kawlgam mi hi lo hi ung. Mizo gam pan maw, Nagaland pan maw, ahih kei leh Assam maw, ahih kei Manipur pan ci hamtang ding hi uh teh hong ci liang hi. Bang hanga tua zah taka hong ci hiam cih bel ken zong a deihna bel thuk tel lian lo, ahi hang tun tawm cikcik ka theihna khat om, bang hiam cih leh Kawlgam mi cih lohsa nangawn Mizo gam cihsa nangawn ah zong ka la mite in pen nak neu et mahmah. Kawlgam mi ci lai leng bang hawlkhiat tawh, suih tawh, bet tawh, vuak tawh a kithuak ding hi inah. Kong gen nop tak pen bang hiam cih leh, hong paito ding sanggamte kuamah ciat India lam hong zuan dingte inah Kawlgam mi ci kha peuhmah kei un. Mizo pau na theih kei le zong phamawh kei, Mizo gam pan kici zaw un. Ahih kei leh Manipur pan kici zaw un. Ahih kei leh Nagaland, Nagaland bel tam lua liang uh in khemkhial leng hoih kei in cin, Mizo gam kici leng hoih pen ding cih hong deihsak ing. Tua inah hong pai kha na om zenzen vua leh Kawlgam peuhmah kici kha kei un cih tuni a kong gen nop hi in ci maw. Lungdam e guai.